İşte olduğu kadar. O tarafa geçmem lazım. Aynen. Hele şu öndeki kimmiş lan? O mu? Ha? Doldular değil mi?
Ya biz buradan bir defa gittik. Gitmedik değil Alper Hoca. Bu yoldan geldik de. O yoldan geldik ya. O yoldan, o yoldan indik aşağıda. Bu tarafı bilmiyoruz bak. Gençlik. Yürüyen çıkanlar var ya bak ileriden. Hani? Herhalde oraya çıkmışlardı. Abi ta o kadar çıkmayalım ya. Şuradan istiyorsan şu patikadan bildiğimiz yoldan gidelim ya. Oradan da Serpince'ye doğru gidelim. Aynen. Ne diyorsunuz? Bildiğimiz yoldan gidelim. Şimdi burayı bilmiyoruz. Alper'e. Şu bildiğimiz yoldan gidelim. Nereye abi? Patikadan geldik. Yok hiç yapma dur abi ben alırım. Yok beceremiyoruz. Sıkıntı yok. Seninki hareketli dur abi sıkıntı yok. Zirvede bile çekiyordum ya. Zirve seninkinden hareketliydi. Koşarken sadece çekebiliyordum abi. Böyle yürürken zor. Yürürken hopluyordum. Dönemeç mi? Buradan bir yerden aşağıya indik. Biz şu yoldan aşağı indik. Bak ha buradan indik. At paşası sen boş ver ya maşallah. Vallahi. Ne yapıyoruz? Aşağı ineceğiz abi. Biz buradan yukarı çıktık. Serpincik görüntüsü alalım şöyle. İniyoruz mu aşağı? Sakin. Atlarımızı getirdik arkadaşlar. Gel. Ye hadi. Ye hadi oğlum. Ye. Heh. Şöyle gösterelim. Lan ot da beğenmiyor arkadaşlar. Sinekler bırakmıyor ki. Yesin. Güzel bir idman verdik. Terlerini soğuttuk. Şimdi ot yesinler diyoruz ama oğlum kaskım zaten takılı değil. Dur lan. Kerata seni ya. Her kuyruğu sallayana bir tane çekiyor. Bayağı terledi. Kerata. Ye oğlum ye, otu bulmuşsun, yesene, kurban olduğum la. Bak herkes yiyor, sen de ye hadi. Günün anlam önlemini bekliyoruz. Abi günün anlamı önemi Ramazan ayında çıktık. Evet. Bir yola. Dağları, tepeleri aşarak geldik abi.
Güzel geçiyor yani. Arkadaşlarımızla rahat bir şekilde safari yapıyoruz. Allah razı olsun kardeşim. Ekrem baba. Evet abi. Nasip olursa kulübe gideceğiz. İnşallah. Evet Ekrem Bey, sizden de günün anlam önemini belirten bir konuşma alayım kısa. Ramazan ayında en güzel geçebilecek günleri yaşıyoruz. Atlarla zaman geçiriyoruz. Sizlerle, abilerimizle güzel vakitler geçirdik. Allah razı olsun. Allah yokluğunuzu göstermesin abi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Alperen, nereye kayboldun lan? Gel buraya. Kaçma buraya, gel. Evet. Alperen çok güzel konuşuyor abi. Dinliyoruz Alperen'cim. Öyle dedi şimdi Abi Ramazan'da yapılabilecek en güzel aktiviteyi yapıyoruz. Aynen. Mahmut amcamız da keşke yanımızda olsaydı. Keşke. Söyleme sahip Ramazan'dan sonra güler sucuk yapsaydı. Sarı Önder mi? Güler. Alper hocam. Güler mi? Güler hocam. İnşallah. Bir sucuk partisi yapacağız inşallah Ramazan'dan sonra. Nadir amcamız da aldı tantuniyi da yapalım. Vallahi yapalım ya. Gerçekten. Abi önden bir insanı göndermemiz lazım. Yani Abi önden ben giderim. Ama yaklaştırma paşa. diğer at şey gibi biliyor musun abi diğer atlara? He? Diğer atlara Doru Bey gibi. Ne diyorsun lan? Yemin ederim. İngiliz. Bu da kulübümüzün İngiliz'i. Yakışıklısı. Karayel. Kaldır seni çek. Bırak. Videomuzda güzel enstantaneler yakaladık. La bir de topaç gibi dönmesen etrafımda. Nadir amcanın videodaki gibi. He ya. Zirveyle koşuyordu. Oy. Alper hocam. Nasılsınız? Hocam Allah'a şükür. Bundan iyi olunmaz herhalde. Aynen. Safari için hepinize teker teşekkürler. Şunu bir kapayım dur abi. Kerata. Onu sana editlersin abi. Atlarımıza bindik. Kulübe doğru yola çıkıyoruz inşallah. Burada çiftlikler çok, köpekler de çok. Şöyle gösterelim. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Çok güzel bir çiftlik. Hadi oğlum. Aferin. Canlı yayın yaparken, daha doğrusu çekim yaparken telefon geldiği için kapattım mecburen. Tekrar açtım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Vay be, yemyeşil. Ne abi?
Safarimiz bitti. Ayaklarını yıkadık. Kaba tımarını attık şöyle. Ayaklarına güzelce serin su tuttuk. Çok azıcık da su verdik. 10 saniye civarı. Şimdi geldik yeşilliklerde. Otlatıyoruz yiğidi. Şimdi keyif günü. Bak şimdi var ya 6 gün yatacağım diyor. Senin egonu tatmin ettim koçum diyor. 6 gün bana dokunmayacaksın diyor. Şimdi 6 gün geleceksin. Benim tımarımı yapacaksın diyor kendileri. Cidden çok yorulduk ya. Vallahi bak. Değil mi lan? Kerata. Sümüğü gördünüz değil mi? Sümüğü gördünüz. Alper hocam köşede otlatıyor. Yaklaştırabilir miyiz? Bakalım şöyle. Sıpa izin verirse tabii. Bak Sıpa'ya bir de ayak sallayı la. Az kaldı bana geliyordu Sıpa. Dikkat et. Evet. Alper hocam orada. Çok acayip sinek var ya. Hayvan bile sinekten rahatsız oluyor. Öyle bir şekil yok. Alper hocam. Adam. Seviyorum kendisini. İşte hacı. Ekrem baba sen de yorulmuşsun. Abi yoruldum evet. Uyuyalım mı abi? Uyuyalım mı? Ekrem hocama diyorum ki yarım saat şu at yanımda aramasa şurada uyurum ha. Vallahi uyurum. O kadar da uyuyor ya. Ne yapıyorsun oğlum la? Bak gel. Gel bir tanem gel. Bak şu otları görüyor musun? Yesene la. Güzelim otlar duruyor gidiyorsun. Nerelere gidiyorsun la? Evet dostlar. Kendinize iyi davranın. Hayırlı hafta sonları.